Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Այսօր ինչ գեղեցիկ երեկոյ մըն է, սիրելիներ, որ միասին հաւաքուած Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ, ձեր տան մէջ, Քրիստոսի անունն է, որ կը փառաբանենք եւ մեր աղօթքները կը բարձրացնենք առ Աստուած այս Մեծ Պահոց շրջանի մէջ, որ բոլորս փոքրէն մինչեւ մեծ կը փորձենք նուիրուիլ ամբողջական նուիրումով Հայր Աստուծոյ։ Եւ երբ կը մտածենք բոլոր արարողութիւններուն ընթացքին, մեր միտքը կու գայ Քրիստոսի Աստուծոյ տուած աղօթքը։ Հայր մերով կը սկսինք, Հայր մերով կը վերջացնենք։ Առաւօտ արթննանք, Հայր մերով կը սկսինք, խաչ կը հանենք, աղօթք կ'ընենք։ Քնացած ատեն, նախքան քնանալը, պառկիլը, Հայր մերով կ'աւարտենք մեր օրը։ Եւ Հայր մերին Տէրունական աղօթքին մէջ տող մը կայ, որ կ'արտասանենք, կ'ըսենք, եւ երբեմն այդ տողը, այդ բառերը մեզ շփոթի կը մատնէ։ «Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն»։ Այսօր, սիրելիներ, եկէք մտածենք այս քանի մը բառին շուրջ։ «Եւ մի տանիք զմեզ ի փորձութիւն, մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն»։ Երբ կարդանք այս բառերը, հոն թերեւս հարց մը կը ստեղծուի մեր մտքին մէջ։ Աստուած միթէ մեզի փորձութեա՞ն կը տանի։ Մարդիկ, երբ կարդան այս, թերեւս չեն հասկնար։ Աստուած չէ, որ մեզ փորձութեան կը տանի, բայց մենք ենք մեր տկարութեան մէջ, որ փորձութեան կ'ենթարկենք մենք զմեզ։ Եւ հոն է, որ աղօթք կ'ընենք Աստուծոյ, կ'ըսենք. «Տէր, մի տանիր մեզի փորձութեան», այսինքն՝ մեզ զօրացուր, մեր հաւատքը զօրացուր, մեր ոտքերը զօրացուր, որ մենք մեր ձեռքով, մեր ոտնաքայլերուն չերթանք մեղքին ետեւէն, փորձանքին ետեւէն, որովհետեւ մեր դիմաց փորձանքը, դժուարութիւնը, կարծես երբեմն շատ գեղեցիկ կ'երեւի, փորձութիւնը մանաւանդ։ Սատանան մեր դիմաց այդպիսի դժուարութիւններ կը դնէ, որ երբեմն այդ դժուարութիւնները մեզի շատ գեղեցիկ կը թուին։ Երիտասարդներ կան, երեխաները թերեւս մանուկ, փոքր ժամանակին, երբ շուկայ կ'երթան, կը տեսնեն այդտեղ ծամոն կայ, համով շաքար կայ։ Չարը այդ փոքրիկին մէջ իր դիմաց կը դնէ այդ, եւ երբեմն փոքրիկները անմեղ ըլլալով կ'ըսեն. «Հələ մէկ հատ երթամ առնեմ ատիկա, ուտեմ, համով է», բայց չեն անդրադառնար, որ սխալ կը գործեն։ Մեծահասներուն, մեզի համար, մեր դիմաց այնպիսի գեղեցիկ բաներ կը դնէ սատանան, որ մենք երբեմն կ'ըսենք. «Okay, վնաս չունի, եթէ ատոր երթանք, դպնանք, այս բանը գողնանք, այս հայհոյանքը ըսենք, այս մարդուն ետեւէն խօսինք, ասոր ցաւցնենք, ասոր անիրաւենք, Աստուած թերեւս մեզի կը ներէ, չի տեսներ»։ Փորձութեան կ'երթանք եւ աղօթքին մէջ, Տէրունական աղօթքին մէջ կ'ըսենք, կը խնդրենք Աստուծմէ. «Հայր, մի տանիր մեզի փորձութեան»։ Եւ մենք, որպէս մահկանացուներ, ինձմէ սկսեալ, բոլորս մեղաւորներ ենք։ Ամէն օր, ամէն վայրկեան մեր դիմաց սատանան այնպիսի գեղեցիկ բաներ կը դնէ, փայլփլուն, ոսկի, ադամանդ, որ մեզ անդունդ կը տանի։ Եւ փորձութիւնները, սիրելիներ, այսօր քանի մը կէտերու շուրջ, քանի մը կէտերով պիտի ուզէի միասին խորհրդակցինք փորձութեան մասին։ Երբ մէկը ձեզ հարցնէ, փորձութիւնը ի՞նչ է, Դուք ի՞նչ կը պատասխանէք։ Բան մը, որ սխալ է ընելը, բայց կ'ընեմ։ Փորձութեան կ'երթամ։ Կը փորձուիմ։ I'm tested by the devil, I'm tested by evil։ Բայց փորձութիւնները, որոնց կը հանդիպինք, կրնան նաեւ աստուածպաշտութեան արդիւնք ըլլալ։ Մենք որպէս հաւատացեալներ, բոլորէս աւելի տառապած եւ ամէն տեսակի փորձութեան հանդիպած առաքեալին իսկ վկայութեամբ, Երկրորդ Տիմոթէոսի մէջ կ'ըսէ. «Բոլոր անոնք, որոնք կ'ուզեն աստուածպաշտութեամբ Քրիստոս Յիսուսի միացած ապրիլ, անպայման հալածանքներու պիտի ենթարկուին»։ Ինչպիսի՞ հալածանքներ։ Ի՞նչ են հալածանքները։ Persecution, ի՞նչ են այդ հալածանքները։ Անպայման սուրով, զէնքով, կապարով հալածանքներ չեն, այլ մեր դիմաց ափսէի վրայ սատանան փորձութիւնն է, որ կը դնէ։ Պոչիկը կը խառնէ սատանան, կը շարժէ պոչիկը։ Եւ երբ պոչը շարժէ, մեզ դէպի անդունդ կը տանի, փորձութիւն կը բերէ մեր դիմաց։ Սուրբ Գիրքը աստուածպաշտութեան կեանք մը ապրիլ ուզողներուն հալածանքի մասին է, որ կը խօսի, եւ ոչ թէ հանգիստի։ Երբեմն մենք հաւատացեալներս կ'ըսենք, որ օքէյ, կ'աղօթենք, եկեղեցի կ'երթանք, Սուրբ Գիրք կը բանանք, կ'արտասանենք, թութակի պէս գոց կը սորվինք համարները, բայց այստեղ Աստուածաշունչին մէջ կ'ըսէ առաքեալը, որ հալածանք կայ, հալածանք, եւ աստուածապաշտ կեանք մը ապրիլ փորձելը չարին դէմ ճակատ բանալ է։ Այդ հալածանքին ընդմէջէն մենք պայքար կը մղենք։ Չենք կենար հոն տեղը, այսպէս կը կենանք եւ հայդէ հարուածները կը ստանանք։ Այդ փորձութիւնները մեր դիմաց կու գան, բայց այդ փորձութեան դիմաց մենք հալածանք կ'ընենք Աստուածաշունչին միջոցով, Քրիստոսի խօսքերուն ընդմէջէն, Աստուծոյ զօրութեամբ, Սուրբ Հոգւոյ մխիթարութեամբ պայքար կը մղենք հալածանքին դէմ, պայքար կը մղենք փորձութեան դիմաց։ Եւ այդ անհատը, որ զօրաւոր է հաւատքով, յաղթական դուրս կու գայ։ Եւ այդ աղօթքին մէջ. «Տէր, մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն», որուն ընդմէջէն, subtitles, վարէն կը կարդանք. «Զօրացուր ինձ հալածանքին դէմ, տուր իմ ձեռքս այդ աստուածային հուրը, զօրութիւնը, սուրը, որ ես ջախջախեմ, սատանային գլուխը կտրեմ»։ Եւ երբ այս չարչարանքներու մասին, փորձութեան մասին կը խօսինք, որպէս հաւատացեալներ, երբեմն կ'ըսենք, որ Տէրը մեզ խոստացած է շատ հանգիստ կեանք մը։ Բայց ամէն օր դուք ձեր կեանքը նայեցէք, հանգիստ կ'ապրի՞ք։ Ոչ։ Քրիստոնեայ կոչումը ըսել չէ, որ հանգիստ կեանք մը պիտի ունենանք։ Ամէն օր double յարձակում պիտի ունենանք, պիտի ստանանք։ Եւ Աստուած խաղաղ նաւարկութիւն չի խոստանար, բայց կը խոստանայ ի՞նչ։ Ապահով նաւարկութիւն, որովհետեւ այդ պայքարներուն ընդմէջէն, այդ հալածանքներուն ընթացքին դուն չես առանձին։ Աստուած է կողքիդ կանգնած, հրեշտակներու զօրութիւնն է, որ քու կողքիդ կանգնած է։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, հետեւաբար, Տէր, ղրկէ քու հրեշտակներդ, որ պահեն, պահպանեն մեզ, որովհետեւ որպէս մարդ մենք տկար ենք, կ'իյնանք։ Որքան որ ալ դուն քեզ արժանի նկատես, որքան որ դուն քեզ ապաշխարած կոչես, անպայման ճանապարհորդութեան ընթացքին կ'իյնանք։ Մենք հոգեւորականներս, որ ամէն օր եկեղեցի կու գանք, ամէն օր կ'աղօթենք, վստահ եղէք, ձեզմէ աւելի մեղաւոր ենք։ Պզտիկ գործերով մեղք կը գործենք, մեծ գործերով մեծ մեղք կը գործենք, բայց գիտենք, դուք գիտէք, որ այդ ընթացքին դուք առանձին չէք։ Հետեւաբար, երբ կը խնդրենք Աստուծմէ, մի տանիր մեզ ի փորձութեան, Այդ աղօթքին ընդմէջէն նաեւ աղաչանք մըն է, որ Տէր, ղրկէ հրեշտակներդ, որպէսզի պահեն, պահպանեն մեզ բոլորս։ Քանի մը շաբաթներ առաջ, սիրելիներ, հանդիպում մը ունէինք, անոնք թերեւս տեսան, մտիկ ըրին Facebook-ի վրայէն, Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան երիտասարդական կազմակերպութեան այդ event-ին, որ խօսեցայ, ես անձնապէս խօսեցայ, եւ հոն յիշեցի դէպք մը, օրինակ մը, շատ գեղեցիկ, որ այսօր կ'ուզեմ ձեզ փոխանցել, փորձութեան միտանիրին հետ կապուած։ Պատմութեան մէջ պատմիչը կ'ըսէ, որ պատերազմ մը եղաւ։ Պատերազմին ընթացքին բարի չարի դէմ պատերազմ էր։ Չարը իր զօրքերով ոչնչացուց, փլեց, կտրեց ամբողջ բարի զօրքը եւ միայն մէկ զինուոր մնաց։ Այդ մէկ զինուորը լերան գագաթէն վար կը վազէ յարձակում դէպի չար, դէպի հալածանք, դէպի փորձանք, դէպի փորձութիւն։ Եւ երբ այդ չար զինուորները կը տեսնեն այդ բարի, հաւատարիմ ծառան Աստուծոյ, որ պայքար կը մղէ չարին դէմ, կը փախչին, կը վախնան, իրար կ'անցնին, կը զարնուին իրարու, մէկը գետին կ'իյնայ, միւսը կը փախի։ Եւ երբ այդ բարի զինուորը վար կը հասնի առաջին գիծ, հոն տեղը մնացած մէկ չար զինուորը կանգնած, անոր կը հարցնէ. «Ինչո՞ւ դուն չի փախար, միւսները փախան, ինչո՞ւ փախան անոնք»։ Իրար անցած հարց կու տայ ատոր բարի զինուորին եւ կ'ըսէ. «Ինչպէ՞ս դուն առանձին կը վազես, դուն չէի՞ր որ կը վազէիր առանձինդ։ Ետեւդ անտեսանելի զօրք մը կար, հրեշտակներ կը փայլէին, լոյս կար, դուն մինակը չէիր»։ Եւ այդ զինուորը կը զգայ Աստուծոյ ներկայութիւնը։ Կը զգայ, որ փորձանքին դէմ, փորձութեան դէմ ինք առանձին չէր, որ կը վազէր։ Իր կողքին անտեսանելի զօրք կար, հրեշտակները կային, որ վախցուց չարին եւ անոնք փախան։ Հետեւաբար մենք ամէն օրուայ չարչարանքներուն մէջ, ամէն օրուայ դժուարութիւններուն մէջ առանձին չենք։ Թերեւս կը զգանք, որ առանձին ենք, որովհետեւ երբ ետեւ դառնանք, բան մը չենք տեսներ։ Մենք առանձին ենք եւ երբեմն այդ վախ կը ստեղծէ մեր մէջ։ Բայց երբ հոգեւոր աչքով նայինք, հոգիով նայինք, հոն կը տեսնենք, որ մենք իսկապէս առանձին չենք, դուք առանձին չէք։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, հետեւաբար անտեսանելի զօրքերն են, որ կու գան մեր կողքին, կը պայքարին մեզի հետ չարին դիմաց։ Նաեւ որպէս քրիստոնեաներ, ինչպէս ըսինք, Աստուած խաղաղ նաւարկութիւն չի խոստանար, նաեւ չի խոստանար փորձութիւններէ հեռու կեանք մը, բայց կը խոստանայ փորձութիւններուն դէմ յաղթող կեանք մը։ Այս ըսել է, որ մենք պէտք չէ ծուլանանք, պէտք չէ տկարանանք, give up պէտք չէ ընենք, որովհետեւ նոյնիսկ եթէ իյնանք փորձութեան դիմաց, դարձեալ ոտքի կ'ելլենք եւ Աստուած հոն է, որ մեզ հանէ, մեզ արթնցնէ մեր մահաքունէն, արթնցնէ մեզ, ոտքի հանէ, որ կարենանք նորէն պայքարել։ Փորձութիւններու ժամանակ, սիրելիներ, մենք Աստուծոյ զօրութիւնը կը ճանչնանք։ Թաղումի ընթացքին, որ բոլորդ վստահ եմ ներկայ եղած էք յուղարկաւորութեան ժամանակ, ընտանիքի անդամները սգաւոր կ'ըլլան, կու լան, կ'ողբան, բայց այդ դժուարութեան մէջ նաեւ զօրութիւն մըն է, որ կը ստանան։ Թաղման օրինակ, պարզ օրինակ մըն է, որ տուի։ Ձեր մտքին մէջ տարբեր օրինակներ բերէք, կրնաք նորէն նոյն պատասխանին գալ։ Առաքեալը կ'ըսէ, որ դուն ստեղծուած ես որպէս քրիստոնեայ չարչարանքներէ անցնիլ, յաղթել անոնց որովհետեւ քու կռնակդ, ինչպէս ըսի, Աստուած ունիս, եւ դուն ուրիշ զօրութիւն մը ունիս մկրտութեամբ եւ սուրբ դրոշմով, միւռոնով դրոշմուած։ Աստուծոյ զօրութիւնն է, որ կը ճանչնանք։ Ինչպէս ոսկին կրակէ կ'անցնի, բոցէ կ'անցնի, որպէսզի այդ աղտոտութիւնը մէջէն անհետանայ եւ ձուլ մաքուր ոսկի ըլլայ։ Մենք եւս որպէս քրիստոնեաներ չարչարանքէ, կրակէ կ'անցնինք, փորձութենէ կ'անցնինք, բայց եթէ հաւատքնիս պահենք, զօրաւոր, մաքուր հոգիով դուրս կու գանք։ Եւ ի վերջոյ, վերջին կէտ եւ ամենէն մեծը, թերեւս մարդիկ ասի չեն ուզեր հասկնալ, որովհետեւ երբեմն աշակերտներս ալ դպրոցի մէջ կ'ըսեն. «Տէր հայր, ինչո՞ւ չարը գոյութիւն ունի, երբ Աստուած կայ»։ Why is there still evil in this world when there's an omnipotent, omniscient God? Միթէ Աստուած չի՞ կրնար չարը այսպիսով ոչնչացնել։ Այո, կրնայ։ Բայց Աստուած չի ոչնչացներ չարը, չի մեռցներ չարը, որովհետեւ բոլորս ալ մենք ստեղծուած ենք Աստուծոյ պատկերով եւ նմանութեամբ։ Բոլորս ալ զաւակներն ենք, չարը եւ բարին։ Դուն որպէս ծնողք, եթէ զաւակդ, մէկ զաւակդ չար է, միւսը բարի է, չարին կ'անտեսե՞ս, կը վռնտե՞ս տունէն, ոչ։ Այլ համբերութեամբ կը մօտենաս անոր, կը դաստիարակես։ Աստուած եւս չարը չի ոչնչացներ, կը դաստիարակէ, պատիժ կու տայ։ Եւ երբ փորձութիւններու մասին կը մտածենք, այդ փորձութիւնները կրնան մեր մեղքերուն հետեւանքը ըլլալ։ Ուզես կամ չուզես, սիրելի քոյր եւ եղբայր, սիրելի Տէր Մովսէս, մեր մեղքերուն հետեւանքն է, որ մենք չարին դէմ յանդիման կը գտնուինք։ Փորձէ ապրիլ բարի կեանք մը, փորձէ ապրիլ առաքինի կեանք մը, եւ պիտի տեսնես, որ շատ պիտի յարձակուիս, բայց դուրս պիտի գաս յաջող, ուրախ եւ զօրաւոր։ Ընդունինք, թէ վիշտը մեր մեղքէ հեռու կը պահէ։ Այնքան ատեն, կ'ըսէ Սաղմոսը, Դաւիթ մարգարէն, այնքան ատեն որ վշտացած չէի, կը սխալէի։ So, հետո կրնանք տեսնել, եզրակացնել, որ ընդունինք, թէ վիշտը մեզ մեղքէ հեռու կը պահէ։ Երբ որ ցաւինք, երբ որ տկարանանք, երբ որ ջղայնանանք, երբեմն մենք կը հեռանանք մեղքէ, որովհետեւ գիտենք, եթէ չար մնանք, ասոր պատասխանը պիտի տանք։ So մենք կը շեղինք, կը փորձենք բարի ճանապարհին վրայ երթալ այլեւս։ Եւ ի վերջոյ, Աստուած է մեր կեանքի պարտէզին տէրը եւ ստեղծիչը։ Աստուած չ'ուզեր, որ մենք փորձութեան ենթարկուինք։ Հետեւաբար, երբ որ մենք աղօթենք, ձեր մտքին մէջ ունեցէք, որ Տէրը միշտ հոն է։ Աս մեծ պահոց շրջանին Տէրը միշտ ձեր կողքին է։ Մի տրտնջաք, մի տարակուսիք, երկու միտք մի ըլլաք։ Միջինք էր չորեքշաբթի, կէսը անցաւ մեծ պահոց։ Եւ ահաւասիկ քանի մը շաբաթ մնաց մեծ պահոց կիրակիներուն եւ Զատիկը կու գայ։ Աւագ շաբաթը պիտի գայ, որ բոլորը դարձեալ միասին հոս պիտի ըլլանք եւ ամէն օր, մանաւանդ հինգշաբթի եւ ուրբաթ, արարողութիւններով պիտի լիցքաւորուինք, արցունքով միասին պիտի ըլլանք, Քրիստոսի արիւնը մեր վրան պիտի թափի, որ մենք հզօրանանք, զօրանանք եւ երբ փորձութիւնը մեր դիմաց գայ, ըսենք. «Ետիս գնա, սատանայ, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա»։